Гәдоуҭа араион аҿы аус руеит 31 школ, зегьынџьара еизыргоз аԥара еиԥшымызт, иҟан 500, иҟан 300, џьара-џьара 100 мааҭк ахь еизыргозгьы. Аҭаацәа еизырго аԥара ахьааныркылаз, уи ииашаны ирыдыркылаз қәҵароуп, рҳәоит араион аҵара аҟәшаҿы. Иҟалап, аҵара шықәс ҿыц аҟынӡа ҳааԥшыр иаҳа еиӷьызҭгьы, аха ҳәарада, уи арҵаҩцәа ззыԥшыз шьаҿан, лҳәоит аҵарадырра аҟәша аиҳабы. Ақәҵара иҟалазгьы иаарласны ус иӡбамыз акы акәзар акәхап, избанзар аҭаацәаратә агәаҳәарақәа рацәаны иҟан, убри зегьы еилкаауп, еилыскаауеит, аҭаацәагьы ишырцәыуадаҩгьы еилыскаауеит, аха абри аҵараҿы аамҭак азы, нас, абри шаҟа шықәса иҳавагылаз, шаҟа шықәса иҳацхраауаз, шаҟа шықәса дара рыжәҩахыр инықәҵаны иҳаӡбоз азҵаарақәа рацәан. Абри аҿҳәарак, абри аҿҳәара, абри акзаҵәык ауп, егьи иара шаанкылатәыз, ари ҳәарада алацәажәарагьы аҭахӡам. Ещё? Аиҵбыратә класс арҵаҩы Цыра Гәынԥҳа 30 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус луеижьҭеи. Лажәақәа рыла, узанааҭ ахәыҷқәа ибзиа умбозар, сааҭкгьы аус узуӡом. Убас иҟоу арҵаҩцәа рыбзоуралоуп аибашьреи уи ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәеи раан ашколқәа рҿы аҵаратә процесс заанымкылаз. 20 шықәса раахыс арҵаҩцәеи аҭаацәеи рыжәҩахыр еибыҭаны арҵара иадҳәалаз ауадаҩрақәа ԥырхуан. Аҭаацәа еизыргоз аԥара иабзоураны иацҵаны ауалафахәы иаархәон ашкол иагыз иабзаз. Уи, ҳәарада, ауадаҩрақәа аӷьырак аӡбон, аха зны-зынла аилибамкаарақәагьы анцәырҵуазгьы ҟалалон. Иара арҵаҩгьы иаҳаҭыр ланарҟәуеит аҭаацәа рнапы даныԥшыло даныҟалалак. Ҳаҭаацәа рҟынтә еизаҳгоз аԥара, хымԥада, ҳаргьы иаҳҭахӡамызт уи аизгара, ианбаҟәырхуа ҳәа акәын ҳшыҟаз. Аха ус ҳгәы иаанагон ҳара, еизырго аԥара аныҟәырхо, нас, апроцент иаҳзацло ҳа хәыҷык убра, убысҟан иҳауз аҟара ҳауеит ҳәа абас ҳгәы иаанагон. Егьи саныԥшыз, ишԥаҳнымԥшы, ҩба-хԥа нызқь еицны иҳауз ҳауеит. Иаҳныԥшуеит, хымԥада иаҳныԥшуеит. Аҭаацәа аԥара еизгара иаҟәыҵит, аха ауадаҩрақәа аанхеит. Раԥхьаӡа иргыланы ауалафахәы ианыԥшит. Уаанӡа ироуази ҿыц иацҵаны аҳәынҭқарра ирнаҭараны иҟоу еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 1000, 1500 мааҭ иагхеит. Уи адагьы аҭаацәа еизыргоз аԥара ауалафахәы инаваргыланы ашкол аныҟәгара, аҵаратә процесс амҩаԥгара иаҭахыз алаархон. Убри аҟнытә ашкол анапхгара аҭаацәа ҩаԥхьа рызхьаԥшра ргәы иҭоуп. Ус официалла ари ҟашәымҵар ҟалом, егьи ҟашәҵар ҟалом ҳәа уиуа адҵа ҳзыҟаҵаӡом, дара ргәаанагара, ирылшо акры ыҟазар, џьара цхыраарак ҳарҭартә иҟаз ҳахәаԥшуеит ауп. Дара аҭаацәа иргәаԥханы, акомитет иалоу аҭаацәа дара рхала ирацәажәаны, абас ашкол аҿы аиҵыхра џьара ихамоугьы, абас шықәсыкала знык џьара цхыраарак ҳзыҟаҵо ҳбап ҳәа еицҿакны ирзыҟаҵар, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ауп. Ҳәарада, аԥара аизгара иахьаҟәыҵыз ажәабжь аҭаацәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уаҳа ҭахымкәа иашоуп. Изларшәуеи, ибшәуеи абыржәы иҟеи? Арахь зегьы ирыцуп. Ан хҩык змоу, хәҩык змоу илшәо иабалго абри аҟара аԥара? Конечно, хорошо, не каждый, наверное, не может себе позволить платить тоже деньги. Бывает, есть у кого-то есть, кто-то может себе позволить заплатить, да, а есть те люди, которые не могут себе позволить заплатить. Егьа уадаҩрақәа ыҟазаргьы, аҭаацәа аԥара аизгара иаҟәыҵит. Ҳарҵаҩцәа ақәгәыӷуеит русура иадҳәалоу ауадаҩрақәа аӡбара рылшап ҳәа аҵарадырра аминистрра. Есма Џьакырԥҳа, Акоп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра.